بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала субхьанаху ва таӀала вай Ӏамалш къобалйойла, Дала шен дуьхьа дойла вай марханаш, вай ламазаш, вай терахьаш. Вайна ма-хаъара, езачу хенан чохь ду-кх вай. Дала субхьанаху ва таӀала бина къинхетам бу вай, хӀокху мархи батте дагӀа а даьхна, хӀокху чохь марха кхаба, ламаз дан ша хьехаво вайна, хӀокху хенан чу кхачарна доккха ниӀмат ду иза. Дала къинхетам бан лиъна-кх хӀокху батте ваьккхинчунах. ХӀокху баттахь деза долу Ӏибадаташ гулло бутт бу хӀара чохь шуна. Парз марха ду хьуна. Парз ламаз ду. Юха суннат ламазаш ду. Буьйсанна деш ламазаш ду, терахьаш ду, тахӀаджуд ду, витр ду. Дерриге Ӏамалша цхьаьна гуллуш. Бусулба нах чӀогӀа къахьоьгуш, къаьсттина хӀокху баттахь зама тӀееана хӀара. Цундела бусулба стаг муха ву, муьлхха шен меттиг ма-каррина ял яккха, мела баккха, сихо ян везаш ву иза. ХӀунда аьлча Дала, субхьанаху ва таӀала, дикачу хӀумангахьа сихо е аьлла вай. «فاستبقوا الخيرات», дика хӀуманашкахь сихо еш хилла уьш. Дуьненан бахамехь къийсалуш ма хилла уьш, амма эхартан долчу хӀумангахьа ша уггар дукха ламазаш дахьара, ша уггар дукха Къуръан дешахьара, ша уггар дукха сагӀанаш лахьара, уггар дукха хье Дела хьехочерах хилахьара ша бохуша, дикачу хӀумангахьа, Далла герга вуьгуш долчу хӀумангахьа бусулба наха эцу тӀехь къийсабала безаш бу уьш. Хьенех и яра, со хила веза и санна, цул хьалхавала веза со. Хьенех тоьлла хӀусам ю, цул диканиг ян еза ас. Цунна тоьлла хохкуш ву, цул вониг хила еза, цунна хӀоккхул бахам бу, цул дукха хила беза бу боху, и къийсамаш бац цига хила бан безаш. Хьайн бахам лахам беза, амма эхартан долу хӀума и диц дан ца деза. Иза коьрта ду, и хьалха дуьсур дерг и ду. ХӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх: «الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت». Хьекъал дерг мила ву боху Пайхамар? Дуьззина, ира хьекъал дерг мила ву? Шен дегӀан хьесап а дина, ша хӀун леладо, ас тахана хӀун дина, дӀаяханчу заманахь хӀун дина, дага а ваьлла, шегара ледарлонаш йинехь, тоба а дина, кхидӀа уьш ца йовлийта а хьожуш, кхана догӀур долчу къематдийнан кечам бинарг ву шуна. Кхана догӀур долчу къематдийнан хьо кечам бина валахьа, и ву хьекъал долуш. ХӀунда аьлча тахана хӀокху дуьнен чохь Ӏамал ю вай, деш диканаш ду вайн, амма ял яц вайн хуьлуш. Хьуна и мела хьан ма ца лой, хӀокху дуьнен чу. Амма эхартахь хӀун хир ду, хьуна хьайн мела хир бу, амма Ӏамал ялур яц хьоьга. Хийла сатосур ду-кх бусулба стага, да виса, ши ракаӀат суннат ламаз дан юха дуьнен чу ваьлла валира со аьлла. Ши ракаӀат суннат ламаз дан да виса дуьнен чу ваьлла валира со бохуш, оццул сатуьйсур ду бусулба стаг. Ткъа ма дукха хенаш ю вай уьш ламазаш дан. Къуръан деша, Дела хьехо дукха хан ю вай дӀайохуьйтуш. Вайн хаа а ца хууш. Амма къематдийнахь вайна карор ду, хьайна хир йолу ял гича, да виса, кхин дикаллехь сов ваьлла валира. Ӏазап лучун Ӏазап гича, я АллахӀ, юха а ваьлла, хьоьга вирзина валира, тоба дина далира бохуша, оццул дохко вер ву тахана, цундела хан йолчара, о безачу баттахьа вайна тӀекхочуш доккха долу Дала бусулба нахана луш ниӀмат Лайлатул-Къадр. Лайлатул-Къадр ю-кх. Мел еза ю иза. Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь билгалйина, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен суннатехь йийцина. Пайхамар чӀогӀа ларъеш хилла иза. Цунна тӀе нислур вацара те бохуш сатуьйсуш, мархи баттахь ларъеш хилла цо. Асхьабаш сатуьйсуш цунна и ларъеш хилла цара. Шен цӀарах деккъа цхьана сурат Дала, субхьанаху ва таӀала, Къуръан чохь цӀе тиллина. Къуръан чохьа сурат ду Лайлатул-Къадр бохуш. И буьйса еза юй хоуьйтуша, Дала цӀе тиллина цунна. Къематде даллалц бусалба наха доьшуш сурат ду-кх иза. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. И сурат Лайлатул Къадр ю. Дала субхьанаху ва тагӀала Къуръан чохь доссийна ду иза. Цо бохург хӀун ду? Баккъал а Къуръан, Дала боху, баккъал а Къуръан оха доссийна Лайлатул Къадр йолчу буьйсанна. Оццул деза ду и Къуръан. Цхьа элп дешча, хьуна дика хуьлуш, и дика иттанне совдоккхуш. Шел кхин хаза, шел кхин говза, кӀорге йолуш, хила йиш йоцуш долу къамел ду иза Делан. Иза оцу Лайлатул Къадр буьйсанна, мархи баттахь хир йолчу буьйсангахь доссийна ду иза Дала. Ловхьул-Махьфуз чу доссийна, Ловхьул-Махьфуз чуьра дуьненан стигала тӀе доссийна ду иза. Дуьненан стигала тӀе доссийна, цул тӀаьхьа пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, 23 шарахь, цунна оьшучу хенахь жим-жима досса а дуьсуш, доссийна ду иза. И Къуръан, Дала боху, баккъал а и Къуръан оха оцу Лайлатул Къадр буьйсанна доссийра. Юха боху Дала: «وما أدراك ما ليلة القدر». Ай пайхамар, Ӏалайхиссалату, хьуна мичара хиънера и Лайлатул Къадр хӀун ю? Хьуна мичара хиъна иза? Цунна болх боккха беш, пайхамаре деш хаттар ду иза. Хьуна мичара хиъна? Хьуна хан хууш ма яцара иза, оха ца йийцинехь. «ليلة القدر خير من ألف شهر». И Лайлатул Къадр ю, и буьйса ю иза, 1000 баттахь, 1000 баттал еза ю и буьйса. 1000 бутт мел бу? 93 шо ду иза. 93 шо, 83 шо ду иза, оццул а гӀоле ю и цхьа буьйса. Мел дукха стаг вехча, 83 лет веха-кх. Эццу шаре волуш ван вац аьтта наггахь бегина. Наггахь бен волуш ван вац цуьнга. Оцу заман чохь ахь дина долу Ӏамалел, ахь дина долу диканашел деза ду хьуна, гӀоле ду хьуна, ахь эцу буьйсанна дина долуш долу дика. Оцу буьйсанна дина долу Ӏибадат деза ду 1000 баттахь дина долчу Ӏибадател, 93 шарахь ахь дина долчу хӀуманел а деза ду оцу буьйсанна динарг. «وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر». Оцу буьйсанна, боху Дала субхьанаху ва тагӀала, оцу буьйсанна маликаш дукха дуьссур хуьлу хӀокху дуьнен тӀе. Стигалара маликаш дуьсу оцу буьйсанна. Таназзал бохург ду, юха-юха дуьсуш. Маликаш дукха ма ду, церан барам хуур доцуш, дагардалур доцуш, оццул дукха ду и Делан эскар. Къинхетаме маликаш оцу буьйсанна диссар дукха хир ду аьлла ду-кх, хӀунда аьлча къинхетам буссу, беркат дуссу буьйса йолу дера иза. Жабраил малик хир ду царна хьалха даьлла доьссина. Жабраил малик хир ду, и буьйса дӀаяллалц, и буьйса дӀаяллалц уьш дуьсуш Ӏийр долуш ду, хӀокху латта тӀехь хир ду аьлла ду-кх уьш. «سلام هي حتى مطلع الفجر». Маьрша хир ю шуна и буьйса, маьрша хир ю иза Ӏуьйренга довллалц. Ӏуьйренга довллалц маьрша хила, цхьа а вон хила йиш яц, шайтӀане хӀума дала йиш яц, стагана вон хӀума хила йиш яц, цамгар кхета йиш яц. Оццул а еза ю и Лайлатул Къадр. И лахархьама, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, берриге оцу мархи баттахь чохь иӀтикаф деш хилла, цул тӀаьхьа Дала шена хаийтинчул тӀаьхьа, тӀаьхьара, мархи баттахь тӀаьхьара 10 дийнахь иӀтикаф деш хилла цо. ИӀтикаф хӀун ду? Маьждиг ният дина, маьждиг чохь Ӏибадат деш соцур ву со аьлла, маьждиг чу вахар ду. Маьждиг чу веза ара а ца волуш, хьайн гӀуллакхе, ламазеца, кхидолу хӀуманна доцург, оцу маьждиг чохь ахьа ният дина, Делан дуьхьа хьо маьждиг чохь Ӏамал еш, Ӏибадат деш со Ӏийр ву аьлла, пайхамар тӀаьхьара 10 дийнахь къахьоьгуш хилла. ХӀунда хилла и Лайлатул Къадр, и буьйса ларъярхьама? Оцу буьйсанна кхочур вацара те ша аьлла. Ӏелам нах, Дела реза хуьлда царна, Дуккха пайхамар, Ӏалайхиссалату ва, хьадисаш даьхкина ду оцу буьйсанна хьокъехь. Мича хенахь хуьлуш ю иза? ТӀаьхьара 10 дийнахь хиларх, иза 21-гӀа буьйсанна хила йиш ю, 22-гӀа буьйсанна хила йиш ю. Цхьаболу Ӏеламнаха аьлла, хӀо мархи баттахь муьлххачу буьйсанна хила йиш йолуш ду иза. Муьлххачу буьйсанна хила йиш ю, цундела ду вай терахь. Вай терахь хӀунда ду? И буьйса хир яцара те, оцу буьйсанна нислур вацара те бохуш. Амма къаьсттина, къаьсттина, тӀаьхьара 10 буьйса уьш чӀогӀа ю. ТӀаьхьара 10. Цундела уггар сатийсаме ян ю аьлла Ӏеламнаха. Уггар сатийсаме 21-гӀа буьйса ю. 21-гӀа буьйса. Витарх буьйсанаш ю, витар буьйсанаш. 21-гӀа, 23-гӀа, 25-гӀа, 27-гӀа. И буьйсанашкахьа тӀех чӀогӀа ду хьуна и буьйса ларъяр, цигахь хила там болуш. Делахь вайна гергахь и 21-гӀа хиларх, и бутт вайна билггал мича хенахь хуьлу ца хуу дела, кхечарна гергахь 22-гӀа хила там бу иза. Цундела и хӀора буьйсанна, и тӀаьхьара долу 10 буьйса, хӀора буьйсанна и ларъеш, оцунна кхача а лууш, ахьа динехьа тӀенислур ву хьо Дала мукъ лахь. Пайхамара аьлла: «من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Оцу буьйсанна, Лайлатул-Къадр буьйсанна, Делах тешаш, цуьнга сатуьйсуш, хьайна ял хиларе сатуьйсуш, и бакъ ю аьлла тешна а волуш, ахьа ламаз дахь, ахьа доӀа дахь, хьуна дӀадахана мел долу къиношна гечдийр ду аьлла. Цхьаболу Ӏеламнаха тӀаккха, Дела реза хуьлда царна, кегий хуьлийла уьш, даккхий хуьлийла уьш, царна а гечдийр ма ду Дала аьлла. Оццул еза буьйса ю уьш. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «التمسوها في العشر الأواخر». Мархи баттан тӀаьхьара 10 де, 10 буьйса, оцу буьйсанашкахь ларъелайша иза. Оцу буьйсанашкахь ларъелайша и. Хьуна хаьара и, и Лайлатул-Къадр ю яц хьуна муха хуур ду? Хьуна ган йиш юй иза аьлла хаттар дича, Ӏеламнаха олу, Дела реза хуьлда, ган йиш ю Дала гайтинчунна. Дала гайтинчунна гур ю, гур ерг ю, цунна билгалонаш гур ю. И муха хир йолуш ю и? Оцу буьйсанна сирла хир йолуш ю. Сирла хир ю и буьйса. Иза догӀу ярташкахь болчарна хетар ду, амма гордахь болуш, чиркхаш болуш латийна и хуур дац, амма и буьйса ша Ӏаьржа йоцучу сирла буьйса хир йолуш ю иза. Оцу буьйсанна адамийн дог муха хир ду боху, чӀогӀа паргӀатдаьлла, синтем хилла. ЧӀогӀа паргӀат хир долуш ду адам оцу буьйсанна. ГӀовгӀанаш хир яц, цхьа а вон хир дац, шайтӀане хӀумма далур дац оцу буьйсанна. Ӏуьйранна хир йолу билгалонаш ю аьлла цунна пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх, и Лайлатул-Къадр и буьйса хилча, Ӏуьйранна хьалакхечаш болу малх зӀаьнарш йоцуш хир бу шуна. Хьо дӀахьаьжча, хьайн бӀаьргашций къеггина тӀехьажалур волуш зӀаьнарш йоцуш хир бу аьлла иза. ГӀенахь буьйсанна хьуна гайта йиш ю аьлла иза. Дала и Лайлатул-Къадр и буьйса хилла хьуна аьлла, Дала гайта йиш ю, Дала шен дика дан лиъчунна. И буьйса тӀекхаьчча, Ӏаишата, Дела реза хила цунна, пайхамаран хӀусамнана шен элчане хаьттина: «Я РасулаллахӀ, хӀай Делан элча, и Лайлатул-Къадр буьйсанна тӀенисъелча ша, и шена юй хиъча ша хӀун деха деле? Ша хӀун деха деле?» аьлла хаттар дича, пайхамара аьлла-кх цуьнга: «قولي», ахь алалахь: «اللهم أنت عفو كريم تحب العفو فاعف عني». Я АллахӀ, хьо сийлахь гечдеш, къинтӀера волуш, массо а хӀуманна гечдеш, къинхетам беш верг ву-кх хьо. Къинхетам бехьа шена, гечдехьа шена, алалахь аьлла цуьнга. Делахь хьайна луъург деха йиш йолуш ву хьо. Хьайна луъу дуьненан, эхартан долу хӀума, хьайна пайде мел долу хӀума деха йиш йолуш ву хьо. ХӀора буьйсанна хьо и ламаз деш валахь, хӀора буьйсанна хьо доӀа деш валахь, цунна тӀе нисвала везаш ву хьо оцу буьйсанна нисвелча. Дала субхьанаху ва таӀала оцу еза йолчу буьйсанна тӀе нисдала вайна тавфикъ лойла, Дала и буьйса денъя, вай доӀанаш дина Дала вайна жоп делла хуьлуьйтийла. والحمد لله رب العالمين.